в імені Отця, Сина, Духа Святого. Miłość naszego knieza, zbożnika Jezusa Chrystusa, a lubość Boha Otca, a zgromadność Ducha Świętego budź z wami wszystkimi. Lubi ostatni, lubi bracia, sotrobe kniezu, lubi hostčo. Veste du so jara za dženca tule zgromadne Božu mšu svećimy, sreč vulkého sviatka, ktorým švopomíname 800. jubilej prvního písomného naspomnienia v osady a vsi Kruščice. Ich freue mich, dass wir miteinander diese heilige Messe feiern in Hinwendung zu ihm, zu unserem Gott, der dreifaltig ist. Zu dieser heiligen Messe begrüße ich Sie, vor allem aber auch Herrn Ordinariatsrat Ulrich Dombrowski, der heute zu uns gekommen ist aus Dresden. Wir bekennen, Gott ist derjenige, der in der Lage ist, uns Menschen zu öffnen. Nicht nur für das Geheimnis, das er selber ist, sondern auch dafür, dass er uns in den Dienst nimmt. Wir wollen uns bereiten für den Dienst des Hörens. Uznavam Bohu všemohoucemu a vám všetkým zastupuje zřešil, vystal, vyšel, jednajo a dobre zanechal. Moja vina, moja ruka, dohoda pošlu, zbožnú stajnú Krížnu Mariu, všich anželov a sviatých a vás všetkých, modlite sa za mne, ke kniezi našemu Bohu. Smí so nad nami všehomocný a milostivý Božo a spúšťujte nám richy do viečného živenia. Amen.
Gloria in excelsis Deo. Modlmy se. Boże nasz Otcze, Ty se święty posłał słowo prawdy, a Ducha Świętego, a tak se ludziom zjawnił swoje wielkie potaństwo. Schenke uns, Herr, dass wir aus dem Glauben erleuchtet bekennen können die Dreifaltigkeit und ihr uns nahen in ihrer Herrlichkeit. Darum bitten wir durch Christus, unseren Herrn. Amen. Słyszymy czytanie z Księgi Przysłowów. Mudrość Boża rieči, Kniez je me stworil na spočatku svojich skutkov, od starodawna predahać je, što druhe zčinil. Od wieczności sem postajena, od spočatka, predahać je zemja nastała. Hišće nebe vubin morja, a ja bih hižo podjata. Hišće ne bih u žuva vodu vuderive. Hišće ne bih u hory zasadziwe, przed hórkami sem so narodziła, predahać je stworil kraj, a hona a prynie bruzdy zemje. Gdyż je nebio stworil bych tam, gdyż je łobzo nad wodami obmiezował, gdyż je hory kam ručele skručował, a žurwam wodu wuderić dał, gdyż je morju staju krutu mezu, zo ne bychu wody jeho przykaz przestupiły, gdyż je skručił zakłady zemje, tedy bych ja lubušk jemu po boku, bych dżen wotednia z nim so radujo, a rajach przed nim pospochi. Rajach se pouše jeho zemi, z radosću bych z dziecimi człowiecimi. Słyszeli sme słowo Boże.
Die zweite Lesung hören wir aus dem Brief des Apostels Paulus an die Gemeinde in Rom. Schwestern und Brüder, gerecht gemacht aus Glauben haben wir Frieden mit Gott durch Jesus Christus, unseren Herrn. Durch ihn haben wir auch im Glauben den Zugang zu der Gnade erhalten, in der wir stehen und rühmen uns der Hoffnung auf die Herrlichkeit Gottes. Mehr noch, wir rühmen uns ebenso der Bedrängnisse, denn wir wissen, Bedrängnis bewirkt Geduld, Geduld aber Bewährung, Bewährung Hoffnung. Die Hoffnung aber lässt nicht zugrunde gehen, denn die Liebe Gottes ist ausgegossen in unsere Herzen durch den Heiligen Geist, der uns gegeben ist. Wort des lebendigen Gottes. Halleluja, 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 Halleluja. Jasnia Duchy Świętemu, chwała Trojniczkemu, kiś je, kiś by, a kiś przyjdzie. Halleluja. Kněz, buď s vámi. Ze światosczynia po Janu. We wonym czasu praj Jezus swoim wuczomnikam, jeszcze wiele bych wam prajić mił, ale nitko to jeszcze nie zniesecze. Gdyż pak przyjdzie Duch Prawdy, powiedzie was k cywej prawdzie. Przetoś nie będziecie ryczeć sam ze siebie, ależ toś kuli usłyszy, bude on ryczeć, a zjewi wam przychodne wicy. Won je mnie okrasnił, dokyż od mojo wozmie, a wam powie. Wszystko, štož ma wocie moje, to dla reknych od mojo wozmie, a wam powie. In jener Zeit sprach Jesus zu seinen Jüngern, noch vieles habe ich euch zu sagen, aber ihr könnt es jetzt nicht tragen. Wenn aber jener kommt, der Geist der Wahrheit, wird er euch in der ganzen Wahrheit leiten. Denn er wird nicht aus sich selbst herausreden, sondern er wird reden, was er hört, und euch verkünden, was kommen wird. Er wird mich verherrlichen, denn er wird von dem, was mein ist, nehmen
und es euch verkünden. Alles, was der Vater hat, ist mein, darum habe ich gesagt, er nimmt von dem, was mein ist, und wird es euch verkünden. Evangelium unseres Herrn Jesus Christus. W imieniu Otca a Syna a Ducha Świętego. Liebe bracia, liebe Sotry Knesu, liebe Wassadnim, liebe Schwestern und Brüder im Herrn, liebe Gäste. Gdyż so svědčí, so też rady śpiewa. Nasze stare serbskie ludowe śpiewy mają husto jara jasne zakotwienie, bez toho, żeby to so tak jasne uprawiło naszej wiry. Myślę na ten śpiew Dobry wieczór Maczaka. Tam ryka potem na przykład cikroć kirchą w obiecha. Czego dladre? Wieso wiemy, a znajmy tę stawiznu, bo tutaj lubości, która się tak nale przez mierz skończyła. Trójce pak wun czeszczują swoją lubu Bohu so dowieria w obiechu kirchą. Kajż to nasi krzyżerze czynia ze starodawnego czasu. Cikroć koło około kirchowa, koło około farskiej cerkwy, około najswiętszego, jasnie z tym wuprają wierzymy do Boha Otca a Syna a Ducha Świętego. Liczba ci raje też hewak rolu w naszym żywieniu. Z najmniejsza chrześcijańskim. Ci prostowe procesjony odmyjemy. Trójce zetkamy się jako chrześcijańska wasada, żebyśmy świadczyli Boże dzieło. Czwartek, niedzielu, na oktawnym dniu. Cikroć na kemszach słyszymy to rączko Jenio Boże. Gdyż to nie jest, modlimy, to zakończymy stajnie ze strohim Jenio Boże. Liczbu ci poczahujemy samozrozumliwe na Boha. Ci je po takim silna liczba. Haj boje jeden, a to je on Wódz a Syn a Duch Święty. To ryka by Bohu je pohyb, stajne wumena, wobstajne pocza, a do tutego wobstajnego pocza hasmy my přiwzaci. Tale zromadność, Boża zromadność, je za nas ništo, z czegoś wukniemy a widzimy, nichtu nie może sam za siebie być. Stajnie trzeba każdy pocza k drugiemu, kajż pocza k Bohu. My poprzejemy so jeden drugiemu. Zeta hauszten jeno reknął, bo je mi bliže, hacz może się sam dy blisko być. Mojzes prawi zmiesie Boha kutrobie. Zatem pismo reka, tak jara je Bo svět lubował, że je swojego syna dał, żeby nichtu, kiż do niego wiery nie zubene był, ale wieczne żywienie miał. Jezus nam darił nic jeno te przewinienie toho świetnego, ale nam darił swojego ducha k posilnieniu. To je zapołożone hižowe svätej księdze. Am Kloster Marienthal hat viele Jahre gewohnt ein Pater, der war nicht Zisterzienserpater, sondern er hat gehört zu den heiligen Engelkloster Banz. Pater Fahd. Von ihm wird erzählt, immer wenn er unterwegs gewesen war
und zurückkehrte auf den Klosterhof, hat er mit seinem Moped 3-mal die Statue der heiligen Dreifaltigkeit umrundet. Stets. Die Leute haben ihn gefragt, warum er das tut, ob es ihm Spaß macht. Und er hat gesagt, ich ehre die heilige Dreifaltigkeit. Seine Art, sich immer neu in Erinnerung zu rufen, dass Gott dreifaltig einer ist. Wir feiern heute Dreifaltigkeitssonntag. Der Sonntag zeigt, wofür wir besonders berufen sind. Wir sind berufen, liebende Beziehungen zu schaffen, zu haben, zu Gott, zu uns selbst, zu unseren Mitmenschen. Eine liebende Beziehung entsteht, das zeigt unsere Erfahrung, durch einen guten Geist. Ein guter Geist ist stets ein Geschenk Gottes. Dieses Geschenk erbitten wir wieder und wieder. Am Beginn und am Ende eines jeden Gottesdienstes rufen wir die Dreifaltigkeit an. Damit bringen wir zum Ausdruck, was heute auch im kurzen Text des Halleluja anklang: Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist. Ehre die Dreieinigen, der ist, der war und der kommt. Gott, das bekennen wir, umgibt uns als Vater, als Sohn, als Heiliger Geist. Seine Dreifaltigkeit soll unseren Glauben nicht kompliziert machen, sondern zum Erlebnis eines Ereignisses werden. Reden und Erklärungsversuche, die kommen zwar immer an Grenzen, das soll uns nicht vertrösten, eher soll es uns tröstend bestärken, dass wir das Wort Jesu annehmen können. Noch vieles habe ich euch zu sagen, aber noch vertragt ihr es nicht. Gott überfordert uns nicht, er gibt uns stets das, was wir brauchen, um einen Schritt weitergehen zu können. Wir schauen in diesen Tagen auf mindestens 800 Jahre Gemeindeleben zurück, rufen uns in Erinnerung, wen wir selber gekannt haben. Wir rufen unsere Familiengeschichten in Erinnerung, wir rufen uns in Erinnerungen die Geschichte unserer Orte, all das Werden, das Wachsen, das sich entwickeln. Wir stellen fest, immer gab es diesen Geist der Liebe und der Einheit, der zusammengerufen hat, der den Einzelnen unterstützt und allen ein Helfer ist. Es ist der Geist Gottes, der bestärkt und der auswirkt sich so, dass wir in Liebe reifen in unserem Leben. Ви за не можемо єно на згромадність складати, куди дивіться, що вас себе самого старач, żeby to, що się zapołożone do niego, moło hakle płodne być. Wódz lubi każdego, a każdy lubi też pracować, żeby sam siebie zająć miał, a żeby z toho sem was siebie so usmierzyć mógł, a woprowadzić mógł za to, że się zgromadność uznawamy. Uczyni. Myśmy jedni, samsnie czeszcze, samsnie kmanostczą, my sobie poczach i udżarzować móc. Wiedzą ma każdy swoje oczekiwania na żywienie, a tola nikt nie może sam za siebie obstać. Dohodla, sztuż Boha znaje, będzie się pracować o otworeność a zgromadność. Nie będzie się odmierzować, ale będzie stajnie za tym żadać, żeby miesobność wiedła dalej, żeby płodziła kulturu, a żeby zdzierżała pokój. Das Fest der Dreifaltigkeit, das wir heute feiern, schenkt uns die Vision der Einheit in versöhnter Verschiedenheit, wo wir eine Kultur des Zusammenlebens verwirklichen. Wir Menschen blühen auf, wenn wir in Beziehungen leben. Wir bereichern einander in Beziehungen. Das kostet Mühe, manchen Aufwand, es lohnt. Dieses Erlebnis schenken wir uns gerade jetzt, in diesen Tagen,
in denen wir zurückschauen auf das Werden, auf das, was wir in Zukunft erhoffen und erbitten zu all dem von ihm, dem Dreieinen, den Segen, der uns in die Gemeinschaft führt, unsere Gemeinschaft hält und unserer Gemeinschaft Zukunft gibt. Amen. Vukvalujme trojeničkého Boha, kiže nás stvoril, umožil a posvedčil. Modlíme sa k nemu. Vodce, pošli nám svojho ducha a podpiraj nás v našej slabosti. Prosíme, že vyslíš nás. Für alle, die an den einen Gott in 3 Personen glauben und ihn bekennen. Dreieiniger Gott, wir bitten dich, Erhöre uns. Syno Boží, ty se nám pokojiteľa slúbil, daj, aby nás vun do šeje viernosti zapokázal. Prosíme, že vyslíš nás. Ducho Sviaty, ty si do našich útrobov volatý, nauč nás živým byť po tvojich darach. Prosíme, že vyslíš nás. Für die Menschen, die in den Kriegsgebieten leben, für alle Menschen auf der Flucht, für die von Naturkatastrophen Betroffenen, für alle Notleidenden. Wir bitten dich, Erhöre uns. Trojeničký Božo, Vodce, Syno a Ducho Sviaty, uratuj nás ze svojej mocu, zabuchme za Tebie przed svetom svedčili. Prosimy, že vyslíš nás. Svята Trojica, jenički Božo, Tebi sa uznávame, Tebe slavíme a Tebi sa ďakujeme nitk a všetco a veky na veky.
Modlmy so. Knieże nasz Bożo, uznawają Twoje święte miano, prosimy Cię, poswięcił te dary, a przez nie zczyń się z nas wieczny wopony dar. Tak prosimy przez Chrystusa naszego Knieza. Der Herr sei mit euch. Und mit deinem Geiste. Erhebet die Herzen. Wir haben sie, mein Herr. Lasset uns danken dem Herrn, unserem Gott. Das ist würdig und recht. Bo prawdzie je nas prawne, zdobne a spomożne. Zosoczy stajnia, szudze dziękujemy, Knieże Święty, Wódcego, mocny, wieczny Bożo. Ze swoim jednorodzonym Synom a Duchom Świętym syty jeden Bóg, a jeden Kniez. Nic jeniczkiej w osobie, ale w trzech osobach jednej bójskiej bytości. Sztuż po Twoim zjawieniu, bo Twojej krasności wierzymy, to uznawamy bez rozdziela o Twoim Synu, to o Duchu Świętym. Tak uznawają a sławią wiernego wiecznego Boha, kłonimy się osobitości w osobach, jedności w bytości, a jenakości we krasności. Tebie, chwala Jangelio, arcyjangelio, kerubojo, a serafojo, a sławiacze dzień w te dnia, jednogłosnie śpiewają. Bo prawdzie święto se knieże, żołoż je świętoście. To dla przykadzamy przed Twoje obliczo, świeczo zjednoczeni z Tobie cyrkwiu, niedzielu jako dzień, na którym się Chrystus martwy stanął, przez Niego, kotro się k Twojej prawicy powysił, Cię prosimy. Poswiecił Ty dary z rostu swojego ducha, zobyś Ty nam było i ciło, a krew naszego Knieza Jezusa Chrystusa. Predać sobą dobrowolnie cierpieniu uda zawun chleb, dziakowasze so, wamasze, a podając swoim uczobnikom prajo,
Zmíče a jeszcze šnice od toho, to je moje ciło, kotrež bude za vás podate. Tak tyž zaun pojedzi kelu, džakovaše so zaso, a podajun svojim učobnikam prajo. Zmíče a píče šice z něho, to je keluch nového a věčného zakonia. Moja krý, kotraž bude za vás a za mnou přelata k vodávaniu rýchov. Činče to, na mě vzpomínajo. To je potajemstwo wiery. Wspominają tuż niebieskie Otcze na Jezusowu śmierć a zrówastanienie, przynoszamy Ci chleb żywienia a keluch wozbożnienia. Dziękujemy Ci, że si nas powołał przed Tobą stać a Ci służyć a prosimy Cię pokornie, zgromadzuj nas, kociż używamy Chrystusowe ciała a krew, Duchu Świętym do jednoty. Gedenke deiner Kirche auf der ganzen Erde und vollende dein Volk in der Liebe. Vereint mit unserem Papst Leo, unserem Bischof Heinrich und allen Bischöfen, unseren Priestern und Diakonen und mit allen, die zum Dienst in der Kirche bestellt sind. Spomni tež na našich bratrov a naše sotry, koci sú umreli v nádeji zo zrôstanu. A přijmi ich a všetkých votemritých do svetla svojho obliča. Smír so nad nami všetkými, prosíme Če, spošť nám večné živenie ze zbožnej Boha roditeľku kniežnu Mariu, se svatým Jozefom, se svatými apoštolami a všemi svatými, koci so Či ze všich vekov spodobajú, so bychme Če chválili a slavili przez Twojego Syna, Jezu Chrysta. Przez Niego z Nim a we Nim, na was oczy Bożo, wszechomocny Otcze, jedności Ducha Świętego, wszechchwała, cześć a hodowność, wieki na wieki. Precepti salutaribus moniti, et divina institutione formati audimus dicere. Ave nostra, qui es in celis, sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua, sicut in cielo et in terra. Panem nostrum quotidianum da nobis hodie, et dimitte nobis debita nostra, sicut et nos dimittimus debitoribus nostris, et ne nos inducas in tentationem, sed libera nos a Umoż nas zbliżyła Ty wszeho zwego, a daj mile pokoj naszym dniam, smij so nad nami a pomhaj nam, zobychmy w otrycha przeco swobodni, a przede wszystkim zamuczeniom wieszczy,
očakovali zbožnu nadію, a příklad našeho zbožníka Jezusa Kristusa. Že to je svoje královstvo a moc a krásnost na věky. Amen. Knieži Jezusa svojim apoštolom se praju, pokoj vám zavostajam, svoj pokoj vám dávam, prosimy Cię. Nie lejde na naše hriechy, ale na víru svojej církve. Daj jej po svojej voli pokoj a jednotu, ki se živá králuješ věky na věky. Pokoj kněza, buď stajně s vámi. Stročte se s postrovom pokoja. Liczy jenio Boże, Potryż zebiera rychy świata.
Modlmy se. Nieže naš Božo, uznawamy wieczną Światu Trójcu, a jej nierozdzielną jednotu. Niech tele uznacza, przyjecze tuto sakramenta nam tyje dobromu czyłach zbożności dusze. Tak prosimy przez Chrystusa naszego Knieza. Lubi ostatni, lubi koro, fenomenalny, to jest dżęca tylko dożywili, fenomenalny wukon. Jubilejny Kirlusz śpiew, první raz docela hakle zhromadne śpiewany, mamy so dziękować Fabine Kalfostej, wunde ju za wasadu spisał a komponował, zapłać Bóg z tego miejsca. Lieber Ulrich, das Jubiläumslied haben wir überhaupt erst zum ersten Mal gesungen und es ging absolut gut. Ulkotne. Hej, my svedčíme v 800. jubileji prvního písomného náspomněna Kruščic. A tohodla přeprošujeme v těch dňach všetkých z nami svedčiť, sobu uhotovač, komuž je to možno, přihotovač věce, kajšte čas, kaj se zarjaduječe a što je tomu sluša tež rumovač. Tutun tydzień, dżęca, startuje swiedensky čar przy pomniku a hiba so na smier Kapałku, dalej na smier Cyrke, nimo Bartec a Kirchowa, haczke Kučankecom, watam bonu drohu haczk mosty a przy zatkuli zasok pomniki. Tun čar dże dwójce. Przyzam jest besada przy kowej tykancu na swiedzieliszczu. Nyż po dżęca nie je. Jutro wieczór przeprosimy 20 godzin do Stana na filmowy wieczór, pokazuje się wszelkie filmowe sekwencje ke Kruščicam. Utro potem poskyčuje się 15 a 17 godzin wiedzenie po kopšinianskim rodziszczu, za to pak procesowe przyzywienie na gminie. Utro wieczór 18 godzin wotere Mario Ošika na Kruščan gminy ustajencu swoich tworbów. Sredu do południa su przeproszeni wumenkarjo z początku dziewięcich stanie z dwuryczym nyszporom. Tych za to su potom cedliki przygotowane z kirluszymi a modlitwami. Czwartk 19 godzin przednoszk Moniki Gadesowie w stanie na temu Kruščice stacja przy Putniskim puczu. Piat doponia ubiedzuje so šulerja zakładnych szulów z Pančic Kukowa, Worklec a Kruščic na sportniszczu. Piat wieczór je wosibita koparska ra, to runja na sportniszczu. Dziubywa akcje tutun tydzień. Dżęca wieczór hiżo 18 godzin, tak nekak nawies rumować a uredzić. Utro rano we dziewięcich stolce zjednoty a fary do stana wozyć, aby stanie wałki rumować. Sredu rano hiżo 6 godzin 30, pomaski mazacz na farę. 7:30 blida zakryć we stanie. Sredu a sobotu prosimy ostatnich wiesa Boże Ciło pyszyć. Sobotu 10 godzin stan za niedzielny obiad przygotować.
sobotu 17 hodin na kirchove wałki stajeć. Čeho dla? Dokež kemše svědčíme vězo tež nedželu ve cyrkvi, štuž pak nucka nenamaka městno, može wonka před obrazovku sobu svědčić a ladač. Różoc w klosztrze je utoro na cicci z redu rano w 8, piatk 19 hodin. W Kroščicach ponželu utoro z redu a piatk na cicci, w Borklecach utoro 19 hodin. Kemše w Dobrošicach so z redu 18 hodin. Štvrtk potom svědčíme vysoki svědžen Čiva a kreje Kristusoveje. Kemše w Kroščicach so rano 6 prynie rańsze, 8 svědženské s procesionom. W klosztrze 9 svědženské s procesionom. Nyszpo w Kroščicach 2 s procesionom, w klosztrze 14 cicci s procesionom. Na Božečevo nedželu 22.6. su kemše w klosztrze jenož rano 7 dwurečne. W Kroščicach rano 6 kaj stajne na Božečevo, a lieca hinaka čevak dopołnia w 9 dwurečne, kaj dženca, zromadne z wikariju a kloszczowskimi sotrami z procesionom. Kemše w cyrkwi svědčitaj z nami wamšuski nuncius Niemski, arcybiskup dr. Nikola Eterowicz a nasz biskup Heinrich Timmer-Evers. Po procesionie poskyči sobie stanie w obiad. Štuž se, kupi sobie tam kartku za jecz, wokotruž rodzi. Na wubier poskyči so kwasna poliwka, abo hobiaze miasto z krynom, abo kobaska z cautu. Eucharistyczny nyszpo z procesionem je też nedželu w 2. Kaž prajne, nedželu zmiejemy za kemše a tež za nyszpo wonka przy wieži přihotovanú videosčinu. Prine opravenské dzieci a družky zetkaja so štvrtk a nedželu w Kroščicach stajne 15 menšin do kemši a do nešpora na farskim dvore. Začaje zromadne. Ministranča zvučuje za Božie čivo sredu 17:30 direktne przy kapałce Wełsy. Sobotu 13 hodin w cyrkwi. Vo ščedrivu kolektu prosimy Božie čivo štvrtk a nedželu všetkých za nadawki wasady. Biskupska zbierka Renovabis wuniesie w Kroščicach 2812 euro a 6 centów. W klosztrze 350 euro 50 centów. Zapłać było prajmy za szczywacy dar, junu jest odariło 100 euro za kwitki. Kruszk żonu wikarije zetka so sredu 16 hodin na wikarii. Jechario, kociż byku nunciusa a biskupa 22.6. witali a hacz k cyrkwi przewodzili, nech so pola Lukasa Wenderota za to prošu přizywia. Jubileja dla chcemy k Bożemu Ciewu czestne rota stajić, za to trebamy wiezo pomoc. Po hauszki jedzie so jutce ponželu 18:30 z farskiego dwora. Pletwy wija so przed stanom w utoru od 16 hodin. W utoru svědčitaj w klosztrze Petra a Johannes Gatner złoty kwas. Přejemy himaj bohate Boże żonowanie. Sakrament Svetej Kčence spošči so sobotu na Pocjoch Diany Wenkec z Worklec. Prine opravenska wučba zahají so s nowym šulskim letom. W Pančicach Kukowie 2 tydziensce, któreka 1 tydzień serbska wučba, 1 tydzień niemska wučba, stajnie w utoru 14:30 na wikarii, za początki 9 augusta. W Kroščicach činimy to tydziensce, sredu 14 hodin, aber 15:45 za początki w Kroščicach je po nazymskich prózdninach 22 oktobra. Přizywensky formular naden du starší na naszej homepage. Za nabožne dny w Kroščicach trebujemy potom tež zase pomoc. W utoru 24.6. 16 hodin maja so rumnošće přihotować, pošitkovnie. W utoru 18 hodin zetkaja so skupinsce pomocnice. Nedželu 29.6. folklorna nedžela to je, večer 7, kajž stajne na takim folklornym fedženu redžene rumnošću po wuživanju. Festival je potom nimo, a ponželu rano rumnošće potom zase trebamy. Božem šijetu tym tydzieniu, jutce ponželu rano zazemrete sobie nukec z Nowaslic a Waurijec ze Smečkec. Utoro rano za kude duše, Božem šaje skazana z Kroščic. Sredu 9 we stanie, nyszpo w Uminkarium. Štvrtk rano we 6 za dobročelo wasady, 8 za wasadu. 2 eucharistyczne nyszpo z procesionem. Piatk wieczor zazemrete Bena Wenka z Worklec k prynonitnemu wopomnieniu.
Sobotu na pocjurk księdza Diany Winkec oznaczająca ta spowiedź osnac ciccy kemsze ze zemretoho Pawła Bieńcza ze Smyczkec k prynioletnemu opomnieniu. Dżens zaty dżen rano we szesćich ze zemretych riadników z osady, dziewięcich za osadu. Potem sztujisz rodzi obiad na swiedzioniszczu, dwiemaj eucharystyczny nyszpo z procesjonem. Jeszcze mała prostva, hapokiu. Gdyż przyjdzie taj, nes nuncius, a nes biskop, na opyt, berenie było, że bychu mnozy tu składność budzili, a bychu jeju też przeczelne witali. Drużki, ki se jeża zraszczene, może być sobą na Cokynskiej Horze, albo tu przy Kirchowie, albo potem też na Farskim dworze, kaj se chodzi. Tak so możemy my też do Bożej mszy hiżene krótkie słowo prać, a dzieci może żonowanie przyjmować. Gdy to dokładnie będzie, to czwartki jeszcze raz rozibimy. Można za ten czas możemy jasniejsze rzec, hać to hełakujemy, potem się to tej lepiej chodzi zriadować. Wam všem zapłać Bom za zhromadnú modlitwu. Prosimy Boha, żeby nam dale taką naladu darił, też do ostatniego żywienia a gmieńskiego, kajż sme to nitkole zajszwiedne dożywili, żeby żonował wszystkie prace, ki są nałożowane, żeby darił nam jeden woprawdzie reálny, dobry przychod, a przez nas też tym, z którymi się zetkamy. In allen von Herzen vergelt's Gott für die Gemeinschaft, die wir uns geschenkt haben, für das Miteinander, aus dem heraus wir leben, für all das, was uns erwartet, was uns auch als Aufgabe aufgetragen ist, erbitten wir Gottes Segen. Niech Bóg z wami. Niech was pożonuje mocny Bóg, Wódz a Syn a Duch Święty. Dzisiaj pokoju, halleluja, halleluja.